morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha, khayo jotono kaham tongnai hinwi. Ang bo belai no kaham. Nahandi. O oro hinkhe ani baba bwsa thujak, phunugwi maya ang oro. Bo tini horo kisa pansi thuliya, tamo wngkha hinkhe kisa thu, kisa sichao hai wngma wngma, ang khe bwsima thuliya, ang horni 3ta o si thu. Hinkhe bono khe bini nana ibak sari rwkha, hinkhe phung aisuk rogo moni bwsa khna, phung ai rogo bwsai teisa thuliya, hinkhe bini nana poroi rok tola bwrwi rok. Hinkhe tini wngkha 15 October, tini ni sal belai no ani bagwi special. Tamni hinkhe tei kisa pore sawanno no tamo saya kho. Hinkhe norok o sarak bahai guri baikha, bahai enjoy khaikha, ano comment khai jano di norok. Ang khe sakhe simi simi ma phuru abo norok ani vlog nukano. Mon second vlog, miyan vlog o norok nukano mo. Haiphano ang aswk video rok khaimani khub tara hura chwrai gwnang bwla. Thangwi oro kisa oro kisa hai khe video khaikhe aswkno. Hwnkhe chini nogo miya horo gas pai thangkha do. Hwnkhe miya horo khe chwng maising masa lailiya. Nanantiya chai tonglaikha. Hwnkhe tabuk phungaio hwnkhe ama kwnai phatani thapa mai mui songwi tongo. Hwnkhe tabuk mai chasina si tabuk koita tamwi tong. Tabuk 9ta 6ta tamwi tongo, tabuk khe ang mai chasina si, miya horo mai chaya, miya horo chwng tamo tamo chalaikha. Wngkha egg roll chakha, hwnkhe nogo toktwi mui songnai hinwi toktwi rok rwgwi paijak si do, baja sinna simi si baki tongkha, abo si gas pai thang paikha chini, hwnkhe hai wngwi pore khe toktwi rwjak, hwnkhe chowmein chakha, egg roll chakha, hwnkhe chicken leg piece chalaikha, hwnkhe tei kaisa chop, hwnkhe mwtaio thangkha, mwtaio thangphuru paitwi haikha ta. Miya hor khe mai chalailiya, abo mang chalai tongkha. Miya bai bai, bai ni bwsajwk sok paikha. Ni tamo tong abo pura nok sai mano, haini bagwi phaio borok. Hwnkhe tho, tak mai chini gana chini tamo tamo songno ang nogo phunugwi tongo, ayang nai do. Ayang phatani thapa hwnkhe ama mai mui songwi tongo. Gas twiya kho, gas ni bagwi bo sar saka sido gas office ni borok no. Hwnkhe o borokno sakhe pore sarigwi rogo khe gas manai tai phano tini to gas de hai khe phano nango. Nokha na o koira ama mai mui songwi tongo. Tamo tamo songwi tong ama tini? Sora bai a, aswkno dal songnai da? Dal songnai, takur bai a songnai. Tabuk phungai bai dibar abo simi chanai, sarik sarik nukjagano. Ar tini tamo special day ani bagwi abo norok ani vlog nai tongkhe saimanano. Paithak jora tei logi tongnai hinkhe tho tabuk mai chaina gana ang mai okui suka markhe. Tao khe oro mai khuri aswkha. Arpor ama khe ayang ko mui sora bai a mui songwi tong. Imo khe nok gana ni kaisa basin bwsajwk. Hwnkhe ang khe tagiro mai chagana. Ama khe ayang babani khichung muchungna thangkha, hwnkhe naidi ang tamo nakha. Hwnkhe mai, hwnkhe mo khe alu mosdeng. A baja, ang to a baja thokjago, mui oro manse baja thokjago, nok to saiman na jara ni kwcham viewers rok, hwnkhe tho tabuk ang mai chaina gana. He, naibai di, bo tak se thuma bwsao. Baba le, sakla bwsa ne? Ani sakla? Ole. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ani baba. Happy birthday to you. Baba. Ani naithokno, ani naithokno. Ani langchang gola no sabo tamo he. Ani langchang gola, oh mama. Happy birthday ani baba, ani baba happy birthday. Tini ani birthday, hini sadi baba bongno. Tini ani birthday. Tini ani birthday. Ber birthday ho hum tini ani. Oh. Oh. Gudu, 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 gudu. Oh. Oh. Chwrai hima le saipan maya tini tamo. Okra hwnkhe se, tini ani birthday hinwi tongthogwi tongnani haya da. Chwrai rok tei boro sai masinani. Arpor chini bazar hati rok choli tongo tabuk, bo phai khai kalang tang paio, hwnkhe bo tak phai bazar hati kalangwi mai chai thangkha. Hwnkhe babu hwnkhe nok kwrwi, bo amtwlwi thangjak, driver talangwi kam nangwi thango. Hwnkhe ani ma baba song khe borok hwnkhe Oko sarigo phainai baba. Borok gari reserve nalai khaini sao. Hwnkhe gari reserve bai sabo sabo phaina sai maya. Ama babu to phainai hwnkhe ang khe samani oko ani mwnani bwsajwkno twi phaidi, mwnani bihik song phaitu hinwi miya phone khai samani khe babu khe sao thajingo kisa chwng call khaiwi kok salaimani khe babu khe sata chwrai khuba. Tongthu tabuk, jani ongano tao hor ba, wngko tei koi din pore phano phaitu, tuano hinwi sai rw. Tamo, tamo, babu, tamo. Tutu chana, tutu chana. Tutu chana. Ha? Tho, tho, tho. Tho. Hingke tabuk ani chwrai kabui thokhe chari gana ang pore norok bai tei phirisa malai phiyano. Jotono no dibor kaham tamo khai tong bai, hingke tabuk hingke chwng kamrok, moni kamrok to paikha, mairok chabaikha, joto mairok chabaikha, babu sok paikha, babu sok pai babu to phirisa bisa moni bazar thangkha, ar bo hingke dogan nogo kisa bini dolok phaio, kaka song hingke bini dara song bini dol hingke wng tonglaio, hingke borok phaijak hingke borok bai aswk kok sai tongo, ar birthday boy hingke tabuk thui tongo, bini nana borok chari tongo. Ang khe twi rok tukuya kho, ang khe waisa no twi rok tukui, diboro kho, diboro tukuya tabuk, waisa no sanja o kam rok akon rok pai se twi tukui, waisa ready wng sina hai bai tabuk tukunai. Hinkhe tini plan hinkhe tamo nono sawano, tang hinkhe norok bo share khaiya sa tani kunu kisu wngya bohok mai phano thangya norok bo kunu share khaiya khe. Hinkhe chwng plan khe chwng charnai hinkhe 20-25 jona charnai hinwi tongo do. Paran borok saya, just kabui tongkha ma. Phaidi nang, nang birthday boy phone tamo wngwi tong. O baba, sakla bwsa ne. Mama. Ili, lengta bula. Lengta bula. Nahan, nahan, nahan. Mutir phaijagwi tong. Oh, mama. Motom bwsa. Motom bwsa ne. Ani motom bwsa no. Motom bwsa no. Baba? Ole, baba le. Ani baba naitok no. Chat phaikhe, chat phaikhe tama. Mutir haijagwi kabui tongkha. Tana bo wngya kho tama. O baba, o baba, o ani chagala bwsa, ani chagala bwsa, ani chagala bwsa. Hinkhe chini plan khe tamo, chwng parani borokno chariya, just bini dol, ani dol, hinkhe tai chini jati gusti rokno. Hinkhe ani dolno khe tang nimontron ripai baikha, phaibai di hinwi. Hinkhe emni to kok rwbaijak phainai hinwi saimaya, joto phar phaibai hinkhe bini dolno to phainai, bini dol to chwla rok mang. Aborok jotono phainai, hinkhe parani hinkhe chwng joto borokno saya, chini nok gana gini, nok ukuluk bwswk rokno saka, hinkhe songnai rok tongo, boknai rok tongo, hinkhe ani ayang babu song borok song hinkhe abo se chini plan hinkhe chwng bisi dol saya, mane bisi borok saya, parani borok to saya tongo. 20-25 jon hai kemto tabuk chwng lekhai nai mani 50 jon hai borok kao. Hinkhe chini tini bo babani birthday bagwi borok gusti mena wngkha 50 jona. O tei kaisa kok khoros khe koyang khai tubaijak se. O tangkani bisingo khe joto dai tam bai kha, tam tam tukha. Nong no ang teisa pore phunukgano. Hinkhe balloon rok bo tubaijak. Balloon rok tubai khe decorator borok khainai abo se watai tongkha khe chwng decorator saya. Just kok nokni barenda o no jotono no charinai. Hinkhe mane bo nogo cake ranai, chini room o da cake ranai na, ama kothomani room o da cake ranai hinkhe abono uansugwi kul paya wngwi tongo ang, borok khai manjano. Bo bai bo bai kok sajak kha phano ang hinkhe i barenda o, i jaga o khe ko bedsheet rwui, erpor khe pura balloon thepai rwnai hinwi ani uansukmung khe haijak. Khe saimaya bo tamo hino, ang khe barenda o no khayano, borok to bangnai bwlwi. Hinkhe barenda o khayano, barenda khe jotono nukgano, nok bisingo hinkhe nok chikisa borok joto nogo se habwi manglak, sakbai glak. Hai wngwi barenda khaijai, nani khe plan tabuk bono sungwi naigana bo tamo hinkhe naigana borok khe nok nuknai, bo jaga khainai ang. Hinkhe tho nono tak tam tam tongkha sawano. Abo paikari mal khe jotono tubaikha, mangso rok hinkhe, mangso mairung aborok khe taphano tuya. Ko, oro khe jotono tubaijak mos mosla, alu, piyaj, thok, sulti rok. Hinkhe oro khe hasing bai lebu. Hinkhe yang hinkhe moso kwthang, moso kwthang ni bokhong, bokhong khibjak o, bokhong khibmai tei khe tongo. Hinkhe isukno bazar hati tini ni bagwi. Hinkhe mairung bai mangso khe tuna tongo ta phano. Masa lengjagwi dokan handi. Tamo kho baba, tamo kho, tamo kho, uko mot nom nomwi thungti kha. Thungwi pai tabuk khe lengjagwi tongkha, hoi he, he. Ar ang hinkhe wngkha mo paper tongmani, wngkha oro tin colour tongo, e tin colour paper no ang kechi bai khe rawi hai khe nabai kha. Tabuk mono e balloon kotor tongo, o balloon kotor bisingo dai nanai. Jotono sanja. Sanja kaham, hingke tabuk norok nukha na ang ero ready rok wngwi thangkha. Aswk khe, aswk khe, aswk khe ang busy wngkha je ang norokno mane kunsi phunugwi maliya, balloon phuli rwmani hai, o hai khaimani, kuno khaimani aswk khe tara hura wngsukha. Hingke apatoto tabuk chini nokni borok rok simi sokpaikha, ani amani babu, mane ani babu song parani borok sokpai baikha, hingke parani borok rok phaiya kho, hingke ayang songlainai songlai tongo, hingke tho. Tabuk ang nokno jotono phunuk sinai. Oko imorok khe ani mwnai. Mo hingke ani mamani, mama chikonni bwsala. Mo hingke ani mama kotorni bwsala. Hai hinwi jotono no. Hai hinwi ba hai. Ar mo hingke mama bini gari reserve twino phailai babu song jotono. Hingke tho tabuk no nang tei sab sab tok phunuk. Ar oyang hingke ang decorator khaikha. Abo no ang pore last ti phunukgano, tabuk sab sab phaikha chini nok abo se swng ang phunukgano. Ei chup. Ar oro hingke wngkha babu, ama, hingke ma, hingke yang babu achuklai tongo. Ar baba hingke ba o mani khorio. Bo sai mansukha camera on khaikhe no nayo. Te বুঝে গেছে গা, আমি যে সময় ভিডিও বানাই, ভিডিও বানাইলে ক্যামেরা স্টার্ট করলে চাই থাকবো। Gera. Hingke ani moini bwsajwk songo phaijak, bongno phunukgano tabuk. Lasijagwi tongo, borok khe ani camera bwskango phainani. Mo hingke ani moini bwsajwk, ar imo khe ani moi song nok ganani mwnai masa, hingke borok tagiro phailaijak. Hingke borok khe nogo achuklai tonglaikha. Hingke tho, tamo tamo song, aro thangwi phunukgano ganti nogo. Baba, o baba, o baba, ole, baba le. O baba. Ar o jaga hingke tabuk songwi tongo. Imo khe chini nogo hwnwi bai phaijak. Imo khe khoroksa bachwi. Mo hingke yong bwrwi. Aro ayang songwi tongo. Oro khe mangso songwi tongo. Ar tu namai lai so nawe da. Oko oro khe waisa songwi tikhlaikha. Hingke tabuk khe oro kisa songwi tongo. Bhat oise na dona dida? Bhat ta kisa oise, sudu mangso oise na? Oh, sudu mangso bai dal simi se ongkho. Hingke mo hingke decorator naibaidi. এই ছয়টা হইছে 200 জন, আর দশমীঘাটে, নলছড় দশমীঘাটে এখনো Irok ang ko chicken chasi manchu kotor maliya happy birthday hingke ang oro chicken san twi haikha. Ar oro hingke cake, ang cake je somoi khuluknai o somoi phunuknai, je somoi cake ranai aphuru se ang cake khuluknai, haini bagwi ang tabuk cake khulukya kho. Oko ei balloon kotor o hingke ang balloon kotor kaisa tukha, oro kagoj rai rwkha hingke chocolate tongo, abo cake rabai paikhe ang oko susi bai ori phati rwnai hinwi tongo. Hingke mo hingke iro kisa thepaka, iro thepani markheno kosto, black tube bai thepamani, black tube nangkheno balloon phati tongkhe, imo haikheno sajwk manchuk. Ar oro hingke haikhe sajwk rwkha. Hingke oro table kaisa twi phaikha, oro hingke cake, imo olok phunuknai, nangno olok phunuknai.